sekarang apa tuh namanya, kasih tahu game aku banyak banget tuh, tapi aku minta ya adalah ya slime tuh harus sebentar. Nah seperti gini tuh. Cuma gini tapi dia sepertinya kata kalian sih kelihatannya sepele ya, cuma gini-gini aja membosankan, tapi enggak, seharusnya kita buat lagi. Dan di sini kita telah macet lah tuh, banyak banget, aku sudah banyak banget slime-nya. Wow. Karena aku download di ini tahun 2018 sih, baru sih ya, tapi sampai 9 ini sudah 1 tahun lebih lah sepertinya. Tuh banyak banget tuh. Ini yang beli yang kayak gini, yang beli. Nah yang ini aku enggak sih buat sendiri semuanya. Kalau buat sendiri cat yang enggak ada plus itu, ini slime-nya kalian pilih yang mana. Kalau aku sih suka yang milk sih ya, soalnya dia ketat banget, aku suka banget ya. Sebentar ya, kita aduk terus sampai merata, sampai pojok situ ya, sampai merata hasilnya tuh. Ini warna-warnanya kan, milih yang mana. Kalau aku sih pengen milih yang iya ya, ini aja lah ya, merah ini. Coba lah kita ini. Merahnya banget, merahnya kok gini ya. Salah, gak apa-apa lah. Ini kayak toppingnya gitu. Kalau memang kalian pengen kasih topping ya kasih, kalau misalnya kalian nggak suka ya kalian cat ini ya. Pokoknya terserah kalian lah, gimana gitu. Kasihin aja lah. Jadi ini es strupin ya, sirup apa tuh namanya, sirup strawberry, bukan strawberry, nata de coco ini. Nah ini nama terserah kalian namain apa. Aku mau namain dia nata de coco karena emang dia bentuk nata de coco juga. Pokoknya lainnya lah ya. Tuh kurang agak ya. Nah udah besar lah, gini aja lah. Tuh guys, bagus guys. Sumpah kalian kalau nggak download pasti kalian nyesel. Tuh tidak aja guys. Kalau kalian memang pengen cari lagi sini lagi guys, terserah kalian mau yang mana. Cobalah, aku coba yang nggak terlalu biasa tuh yang mana ya guys. Yang aku belum pernah sih yang Claire itu, jarang bingit. Kenapa ya aku nggak pernah dia? Kenapa ya? Karena nggak kenapa-napa lah ya, nggak terlalu suka tuh. Coba aku mau kasih dia biru yang hijau, yang nyala aja lah ya. Coba siapa yang hijau, yang suka warna hijau seperti ini. Kalau aku sih nggak suka ya, tapi nggak apa-apa, agak-agak suka tuh, agak bagus lah hijau daun. Aku mau cari hijau, udah aku mau cari daun yang berwarna, nggak ada ya yang hijau. Ada hijau. Kalian toppingnya kalian bisa cari lagi yang warnanya terserah kalian juga. Wow, bagus banget. Namanya apa ya enaknya?
warna sangat hijau semua, jadi aku main dia apa yang segar ya. Oke guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe sampai sini dulu ya. Dan jangan lupa juga like, comment, dan subscribe. Besok aku akan buat yang lebih lama. Bye.